8. Psalm number 56 verse 8, 10 te koi kena ase. Apuni jani ase, ami kiman dukh pai kene ase. Apuni ami laga suku pani khan, ami laga suku pani khan laga hisab khan rakhi ase. Etu khan ke apuni laga kitab te likhi kene rakhi ase, ene koise de. Etu karne ami khan laga dukh tu Isor jani ase. Aru ami khan kiman sukut pani giri kena prarthana kuribo paribo, etu tu Isor para hisab kuribo. Ojen kuribo. Sukut pani chutu girile chutu saman, dangor girile dangor saman. Ami khan laga sukut pani hisab te Isor tu jawab dibo. Aru ami khan laga dukh khan tu, ami khan laga dikdar khan tu, ami khan napari kena thaka khan tu, sukut pani para sob pari kuri dibo. Isor para moi khan laga sukut pani tu loi kena ojen kuribo de. Ami khan alu kina time te, sabji kina time te, dal kina time te, ojen kuri do na. Olop bi 1 pua hoile bi, 1 kg, 2 kg hoile bi, andaz te moi khan nisina na. Eni local manu khan moi khan nisina, ghor manu nisina, eni uthai, eko nohoi, eni loi lobi na di do. Na nohoi? Dukan khan tu enika kuri kena, enika, enika, enika kurile bi, olai dibo, olai dibo kone, enika kurile di do na. Etu nisina, ami khan laga sukut pani tu Isor para ekdam hisab kuribo, measurement kuribo koi ase de, measurement kuribo koi ase. Etu sukut pani para ami khan ke bachabole ase. Etu sukut pani para ami khan ke bhal kuri dibole ase. Etu sukut pani para ami khan ke blessing dibole ase de. Apuni laga blessing tu Isor para rakhi dikena ase to. Ami laga blessing tu Isor hath te ase to. Ami khan sob karne Isor laga blessing tu rakhi dikena ase. Hoile bi Isor, moi kuri dikena, moi kuri dikena, moi kuri dikena, etu kot pabo? Na nohoi, na pabo to. Hoile bi serious loi kena, khushi para, na, Isor logot jai kena, morom para dibi de, ji hoile bi dibi, juji kena, mon bikha olai kena, sukut pani giri kena, manga khan tu pai jai to. Etu karne Bible te likhi na thaka nisina, ami khan 3 din fasting kura tu nam sam para fasting na kuribo de. Oh, Lord's program, Isor laga program ase koise, Miracle Healing Prayer Home te 3 din fasting kuri ase koise. Staff khan, counselor khan, prayer warrior khan, alag alag prayer home, prayer center para aha prayer warrior khan mili kena fasting kuri ase koise. Manu para huni bole bhal hobo karne, manu para sabole bhal hobo karne, manu para bhal ase kobo karne, manu para dikhibo karne, manu ke show off kuribo karne, ami khan fasting na kuribo de. Fasting na kuribo. Hoile bi ami khan bhitor te jai kena, dukh te jai kena, ekdam Isor khushi pabole di kena, ami khan ki karne fasting kuri ase? Khali 3 din laga hoile bi iman dangor laga pabo to. Apuni ami mon khuli kena prarthana kurise koile, apuni ami sukut pani giri kena prarthana kurise koile, 1 minute second te bi Isor para jawab di do. To 3 din tu mamuli ase niki? Na nohoi. 3 din tu mamuli nohoi. Ek din te 24 hours, ek din te 24 hours, ek din te 24 hours. Etu hisab kurile kiman olai ase? Eman bishi hours olai ase nohoi. Etu karne enika time te prarthana kura tu kile blessing napabo? Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Blessing pabole ase. Etu karne moi khan khushi para prarthana kuribo de. Aru especially aji prayer request mangi kena thaka didi duijon ke bishi thanks di ase. Duijon aji yate khara kuri kena prayer request kuri dia tu, aru prarthana manga tu, khali manu khan moi khan ke koa laga nohoi de. Moi khan ke motab manga laga nohoi de. Etu jaga, sapa jaga te, holy place te ahi kena apuni khara kura tu Isor para dikhi loise. Apuni mukh para olai kena koi dia tu Isor ke koi dise. Isor para huni loise. Isor para jani loise apuni koa tu. Etu karne manu khan moi khan tu pray motab kurai ase. Ami khan tu hath para uthai kena apuni ke dibo naparibo pare. Apuni ke eku motab kuribo naparibo pare. Hoile bi aji apuni yate khara kuri kena Isor logote koi dia tu Isor para jawab dibo de. Ji hoile bi Isor para answer kuri dibo. Apuni biswas kuribi, khema paise. Moi laga prarthana tu Isor pra huni dise. Aji nisina mon dukh kuri kena nathakibo. Aji nisina mon bikhai kena nathakibo. Aji nisina sukut pani giri kena nathakibo. Aji moi yate ahi kena prayer request manga nam para ek din moi laga sukura tu Isor kam kuribo. Moi laga bacha tu Isor kam kuribo. Moi nisina tai bi Isor ke thanks dibo. Tai loi kena ami ephale ephale Isor kam kuribole jabo. Apuni tu Isor laga prayer and praise center laga Bible school laga founder kurina Isor kam kurise de. Etu karne aji kiman jon fasting kuri ase, sob tu ama karne ase to. Yate kun sukuri ase? Sukuri nisina moi laga sukuri ase, didi ase, shadi nokuri na thaka manu ase. Ami khan sob tu manu laga ama hi ase de. Manu laga ama hi ase moi khan tu. Etu nimite moi khan laga prarthana bishi lage. Moi khan laga sukut pani bishi lage. Isor pra kam kuribo nimite de. Ami khan halka halka lightly thakise koile tu eku action napabo. Etu nimite mon di na prarthana kuribo de koi kena etu janai di ase. Second point te last te kobole mon thaka tu ami khan tu prayer warrior khan ase de. Ami khan tu prayer warrior khan ase. Etu karne moi khan laga prayer warrior laga kam bi moi khan janibo lage. Acha, prayer warrior laga meaning tu ki ase? Christian laga, Isor laga sipai khan ase de. All the Christian soldier marching as the way, moi khan gana kuri tu na. Sob laga hymn name ase tu. Na nohoi? Prayer warrior khan tu Isor laga sipai khan ase. Christian manu major te sipai khan ase to. Christian manu koi tu sob kun pra baptisma lobo, sob Christian ase. Agi te moi khan la sister pra koa nisina na. Etia etia Hindu thakile bi, etia etia Muslim thakile bi, Buddhism thakile bi, na. Baptist hoise koile tai bi Christian. Ami khan sob Christian. Hoile bi Christian major te sipai kuribo nimite apni ami prayer warrior kam kuri ase. Na nohoi? Moi khan Isor laga sipai khan ase de. Acha, sipai khan laga duty tu kineka thake? Tai khan tu lazy nai to. Especially ami khan Nagaland te sabi. Police khan, NAP khan, NP khan, army khan, kun lazy dikhise? Tai khan tu enika sindru, enika smart. Bura papa 70 years hoile bi police pra retire hua nai koile tu thik thak chuli katibo, na nohoi, zuk zak ani kena, smart pra birai thake nohoi. Sipai khan tu lazy nohoi de. Aru tai khan laga DGP, DIG, kiman officer khan thakile bi, tai khan tu eni bohi kena kam kura karne ase to. Hoile bi tai khan laga bodyguard khan, tai khan laga sipai khan bi smart ase to. Na nohoi? Minister, MLA khan logote kiman police khan thake, kiman bodyguard khan thake. Minister, MLA khan, Riu khan, Mai Patan khan, kun kun khan hoile bi, tai khan first olabo ki ki kuribo nakore to. Na nohoi? Tai khan logote thaka bodyguard khan smart ase de. Na nohoi? Tai khan bodyguard khan smart ase to. Etu rukha time te 1 second te ketia olaise, olai kena dorja khuli dibo, bon kuri dibo. Na nohoi? Enika kuri kena sipai khan to tak duty kuri de. Hoi na nohoi? Ami khan dimag te ahibo karne, lesson pabo karne moi etu koi ase de. Ami khan tu Christian laga sipai khan ase to. Apuni ase prayer warrior ase koile tu smart bi thakibo lage. Himmat bi thakibo lage, takot bi thakibo lage, risk bi lobo lage, responsible bi lobo lage. Kun karne? Atma karne. Apuni mota, mota nohoi, atma ekta ase. Apuni bacha khan ase, khali bacha nohoi. Bacha kiman ase? Panchta ase koise na? Panchta atma ase to. Ami duita bacha ase, duita atma ase. Etu karne moi khan sipai ase de. Khali church te jai kena prayer ase koi na, khara kuribo, gana kuribo, pranthana kuribo, prayer warrior khan, prayer warrior khan koi. Etu naam bi mati kena berai thakile tu nohobo. Na nohoi? Ek din moi khan laga kam tu check kuribo to. Etia moi khan Nagaland state government khan sabi, police kuri kena joa saal pra olaise de, etu role tu. Police, NAP, NP kuri thaki kena kun mutu dawai khabo, direct suspend kuribo koi ase to. Na nohoi? Kohima te duijon manu, duty ja time te mutu khaise de, suspend kuri dise nohoi. Direct tai jun la kam tu kati dise to. Na ki? Etu nisina, ami khan tu atma laga Isor laga sipai khan ase de. Sipai khan ase. Etu karne moi khan neglect kuri kena thakise koile tu, Isor pra apuni ami laga naam kati dibo de. Isor pra apuni ami laga reward dibole nohoi to. ami khan blessing nohoi kena curse pabo, sajai pabo, punishment pabo. Etu karne moi khan prayer khan laga etu thik kuribo lage. Thik kuribo lage. Aru prayer tu eni eni misa misi kam nohoi, asani kam nohoi. Etu bishi risk kam ase, dangor kam ase. Reverend khan napara, pastor khan, deacon khan para napara. Jaga te prayer khan jai kena, "Oh, Satan khan manu pray kore, pagala pagli khan ke pray kore." Reverend khan tu kot bi pagala manu ke pray nokoribo to. Mar khabo to na, tai khan tu bishi bhoi lage. Pastor khan mate church khan bi najabo. Utu jaga te manu hala kuri kena, Satan para duri na thakile bi najabo to. Hoile bi kunba prayer thakise koile, "Ei, utu buri ama ke matibi. Tai tu prayer ase. Pratna kuri thake, tai ke matibi," koi kena mati tu na. Etu nimite, ami khan prayer kam kuri kena nohoi de, asani kam nohoi. Asani kam nohoi. Etu karne moi khan tu etu police khan ne, pia ne, pia ne, ekdam alert hoi na thakibo lage. Dimag khulibo lage, mon bi khulibo lage, smart bi thakibo lage, ekdam idea bi thakibo lage. Manu ke kineka encourage koribo, manu ke kineka kobo, manu ke kineka foslabo. Ami khan tu prayer kuri na thaka para manu ke, manu la life tu pakka moi khan tu A to Z manu khan jani ase. Thaki de sister para koa nisina. Prayer kuri, fasting kuribo nimite ahise koi. Dawai, biri, chana, phala, thik to. Packet te hali kena ahe. Dawai, achi achi dawai khan singa to iman enika enika ahe. Aru tai khan kiba kibi te namalile mon aram nai koi. Eni kuri na mari mari kena khun khan bi ulai. Etu khan, "Hey, ami dawai kha manu ase, dawai kha manu, mutu kha manu, kele fasting kuribole ahise, kele pratna kuribole ahise, jabi koile to jhagara kuribo to na." Na nohoi? Hoile bi enika khan logote, "Oi, bhai kenika ase? Aya, ena chuli enika kuri na, ami kenika ase, cha khabo, bhat khabo, khai na, fasting ase koile bi, eku nohoi, aji to khabi de." Eman tak kuri kena foslai kena, manu laga life to bachai de. Manu Praise the Lord. Aru kunba manu tu haba, eman bhal manu nisina hoile, manu bhal nohoi. Pap sikar kuribi koile, moi ki pap sikar kuribo? Moi tu etia tak boyfriend bi nai. Ghor te moi kam kore, ama baba ke bi moi sai, ghor kam sob moi kore, moi ki laga pap sikar kuribo? Eku biya kam kora nai koi. Etu karne moi kiman tan ase. Khuri pathor para bhangai dibi, chambol para bhangai dibi, na bhanga laga. Ki laga pap sikar kuribo? Ami eku galti nai. Kun logote bi boyfriend bi bana nai, kun logote bi biya kam kora nai. Ki laga pap sikar kuribo koi? Hoile bi tai laga mon tu enika. Enika thakibo. Etu nisina na. Etu karne ami khan prayer khan na, reverend khan age te jabo de. Pastor khan age te jabo de. Deacon, deaconess khan age te jabo. Tai khan tu naam puka karne ase, eku kuribo naparibo. Etu dunia laga naam hi pukibo. Dunia laga kam hi kuribo tai khan. Kile koile according to Bible, tai khan para etu kuribo napare. Atma laga kam tai khan tu napare. Prarthana manu khan hi pare. Fasting manu khan hi pare. Ami khan prayer khan hi kuribo pare. Eku najana khan loi kena, eku napara khan loi kena, eku nathaka khan, dukhiya khan loi kena, tai laga kam kuribole dibo koise to. Jana para khan age te thik khara kuribole dibo, apni khan hi kuribole dibo koise to. Na nohoi? Etu tu ami khan ase to. Apni ase, ami ase. Najana manu kun ase? Ami khan ase to. Napara manu kun ase? Ami khan ase. Dukhiya manu kun ase? Ami khan ase to. Ami ase, apni ase. Hoi ne nohoi? Etu karne Isor tu ami khan loi kena kam kuribole mon howa para matise de. As a prayer, ekdam alert kuribo lage. Ekdam. Khali enika program te ja thake nohoi. Hoile bi, ghor te hoile bi, apni laga mota bacha khan hoile bi, family khandan khan hoile bi, "Oi, kinika ase, kinika ase? Ahi jai kena, bhat khaise na nai? Kinika ase?" Enika enika kuribo lage de. Ata mura, gao bi norom, kotha bi norom, suku bi khulibo napara nisina, kotha bi kobo napara nisina. Enika thakise koile tu Isor kam kuribo naparibo. As a prayer, ami khan ekdam mon dangor kuri kena khara kuribo de. Ami khan bi atma bachabole bishi ase koi kena etu janai di ase. Etia moi khan last prarthana kuri kena khua lua kuri lobo. Etu piche de aji rati tu Fellowship loa time te Isor la kam ekta kuribo de. Isor pra kuribi koa kam ekta kuribo. Any fellowship na lobo. Etu karne ami khan etia last prarthana kura time te bi Isor logote takot mangibo, Isor logote blessing mangibo. Atma laga larai te jabo karne, atma laga spiritual warfare jitibo karne koi kene etu bi janai di ase. Jisu naam para sob khara kuribo. Aji rati ki blessing paise, khara kuri na tina chonabo nimite. Isor ke thanks na.